Сааскылаах нэһилиэгэр предпринимательство сылынан олохтоох оҥорон таһаарар урбаанньыттар декадалара буолла. Хас эмэ күн устата быыстапкалар, төгүрүк остуоллар, үлэҕэ туһалаах маастар-кылаастар ыытылыннылар. Анаабыртан сиһилии Гаврил Толбонов сырдатар. Республика үрдүнэн урбаанньыт сыла биллэриллибитин чэрчитинэн Анаабыр улууһугар аҕыйах ахсааннаах бэйэ маастардарын народнай художественнай оҥорон таһаарар өҥөлөрүн өйүүр сыаллаах-соруктаах улуустааҕы декада ыытылынна. Декадаҕа норуот маастардарын оҥоһугун быыстапката, доруобуйа хоһун сүрэхтэниитэ, массаж уонна косметология, парикмахер, массыыналаахтарга шиномонтаж, дьиэни-уоту тутууга өҥөлөрү оҥоруу маастар-кылаастара нэһилиэнньэҕэ үрдүк таһымҥа тэриллэн аастылар. Маны барытын улуустааҕы экономика управлениета, урбаанньыттары өйүүр улуустааҕы киин, бытовой өҥөнү нэһилиэнньэҕэ оҥорор биирдиилээн урбаанньыттар сүүрэн-көтөн, дьону-сэргэни кытта кэпсэтиһэн иилээн-саҕалаан салайан ыыттылар. Оттон бу декадабыт диэн биһиэнэ сыала-соруга диэн нэһилиэнньэҕэ өҥөнү оҥорор, бу бытовое обслуживание именно оҥорор урбаанньыттары нэһилиэнньэ биллин диэн. Норуот маастардарын иискэ-ууска үлэлэрэ, оҕуруонан киэркэтии быыстапката, хаартыска өҥөлөрө, онтон да атын оҥоһуктар Сааскылаахха урбаанньыт Корякина Агафья Николаевна мастерскойугар тардылыннылар. Өбүгэлэр таҥастарын аныгылыы тупсаран, ойуулаан-бичиктээн, оһуордаан-мандардаан эдэр ыччат дьон дьүүлүгэр таһааран көрдөрдүлэр. Олох тутула тугу оҥорорбут, айарбыт, таҥнарбыт барыта тулалаан турар айылҕабытыттан тутулуктаан манна көрөҕүн. Тыыл ветераннарын мунньан Кыайыы 70 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейыгар анаан төгүрүк остуол тула олорон итии чэйдээх, астаах-үөллээх ис дууһаттан ирэ-хоро кэпсэтэн тарҕастылар. Түмүккэ норуот бэйэтин илдьэ кэлбит төрүт культуратын, таҥаһын-сабын, сөбүлүүрүн ытыктыырын ону сөргүтэргэ кэм кэлбитин биллэрдэ. Гаврил Толбонов, Алексей Апросимов, Саха телевидениета, Анаабыр.